Haat, kestiona no konsidera se atu hadau Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nia servisu atu kontrola ba veíkulu iha tempu kalan. Diretór Ezekutivu haat, Feliciano da Costa Araújo, hato'o kestaun ne'e relasiona ho SEATOU ne'ebé hola parte iha ekipa konjunta sei tama sai bairru hodi halo apreensaun ba karreta no motór ne'ebé para arbiru iha dalan ninin. Tuir nia, kontrola karreta no motór sira ne'ebé kalan para arbiru iha estrada ninin ne'e la'ós servisu SEATOU nian, maibé kompeténsia Autoridade Dili nian, nune'e nia konsidera SEATOU hadau servisu PAM Dili nian. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbanu, SEATOU, tenke iha konseitu ne'ebé klaru, SEATOU nia kompeténsia mak halo planeamentu urbanu. Modelu ida hanesan. Se tata kota, tata kota ida modelu hanesan. Dezeñu ida loke estrada ne'e depois, ami ita nein haree took iha be, ninia dezeñu ida hatudu ba. Hateke de'it tenke loke estrada luan. Mós dezeñu ida la iha. Loos to? Be hatudu took ba, ita temi buat ida be ema dehan be urban planning ne'e. Planeamentu be urbanu ne'e, iha ka lae? Hatudu took buat ida ne'e. Ita lalika mai de'it. Ha'u fiar katak, tantu sé ka. Deskulpa lah, mas ha'u temi naran, ema hotu-hotu hatene. Agora daudaun ne'e mandatu ida-ne'e señór Germano mak lidera. Será que governu, désimu governu mai ne'e, selain dari señór Germano ne'e, iha para atu halo hanesan señór Germano halo ka lae? Ita tenke iha konseitu ida jelas. Ita tenke iha be, hanesan ema dehan karik be, design ida ne'ebé jelas. Ha'u la hatene tanba señór Sekretáriu Estadu Toponímia ne'e servisu ba tetu, servisu ba saida tan, saneamentu mós nia servisu hotu, ya, servisu ba barullu ida kalan nian mós nia servisu hotu. Ya. Kompeténsia munisípiu Dili, be, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili. Tanba ida-ne'e ita tenke define buat ida klaru, iha servisu balu ne'ebé maka tenke fó duni ba Prezidente Autoridade Dili, ema bolu PAM. Tanba nia autoridade. Be, buat ida, be, nusá mak Sekretáriu Estadu ida mak tenke intervene. Rai nian terra se propriedade la bele, nia mak intervene. Loke estrada, Obras Públikas la hatene hanesan intervene, ema la intervene, nia mak intervene. Ema ninia serimónia kalan ema husu lisensa ba komérsiu indústria mak ema halo. La'ós, deskulpa lah, mas ha'u hanoin la'ós hak de'it, maibé sosiedade haree buat ida-ne'e hanesan overlapping. Ya, overlapping. Se, por ezemplu, nia temi dehan tata kota karik, aprende husi, ha'u lakohi temi ema nia naran, aprende. Se señór Germano mós moris ka, Sekretáriu Estadu ne'e moris iha tempu Indonézia, nia entende di'ak. Be, dezeñu ida Indonézia nia tempu ne'e ba Oekusi ne'e kan, ne'e tata kota ida di'ak. Dezeñu ida uluk Likisá nian, ne'e tata kota ida di'ak. Ya, bele aprende ida-ne'e, munisípiu rua ne'e. Ya. Agora ita konsentra mak duni malu, duni ema ikan, fa'an ikan sira-ne'e, duni fa'an modo sira-ne'e. Ne'e ema ida-ne'e mak halo nafatin. Hasai ema husi nia fatin ba aeroportu mós dehan mak ne'e hotu. Ne'e ita la hatene servisu ida-ne'ebé. Servisu loloos mak ida-ne'ebé. Rai nian ka? Ya, servisu be eviksaun nian, ba rai ba eviksaun nian ka? Servisu ba be loke estrada ka? Ya, servisu ba agora daudaun be, ya, haruka imi karreta labele para estrada ne'e ka? Ida-ne'ebé loos, ita la hatene, ha'u la komprende. Dekretu-lei ne'e ita la hatene. Ya, temi dehan orden públika, se ami-nia komprensaun ne'e, temi orden públika, maibé tata kota ne'e, ha'u la hatene tata kota ne'e hanesan. Sobu Becora seidauk hotu, Baihera ne'e seidauk hotu, sobu be Fomento ninian sa'e ba Canossa ninian seidauk hotu, ne'e ka lae? Ita sobu fatin-fatin ida seidauk hotu, halo hotu tiha lai ba, depois no fatin ida. Mas maibé, iha ne'e ha'u fó afirmasaun ida mak ne'e liuliu, presiza iha rencana urban ne'e. Ya, urban planning. Ne'e ka? Planeamentu be urbanu. Selae ne'e koitadu. Planeamentu urbanu ne'e mak ita haree buat ida, mandatu atu hotu mak Dili de'it, Dili de'it. Baucau ita la haree, Maliana la intervene, Suai ita la haree, ne'ebé tan, Viqueque ita la haree, la intervene, la intervene mak Dili de'it. Fila ba fila ba, Dili ne'e fó PAM. PAM ninia kompeténsia iha. Prezidente autoridade munisipál. Fó ba nia. Bele aprende tan iha nasaun seluk-seluk ba. Portantu, ekipa konjunta ne'ebé sei tama sai bairru, hodi halo apreensaun ba karreta no motór ne'ebé para arbiru iha dalan, kompostu husi PNTL, MOP, DNTT, inklui SEATOU. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.